Өтү күннен күндү көрөчүлөр бит. Беги устар бөлөк бөй жакускай куарат. Россия Министория музейттен бэфирге таксабыт. Жогу курдук бир улахан бөдөн сүдүк үстүүлөк. Көрөчү кутун сүрүн тардыбыт, барыда сөбүлөн көрбүт. Дыгындархан кийнени кийнеге бу костюмнерин, таңастарын, саптарын, малларын, салларын тухунан дебу выставкага турда. Бу выставкага үлелеспит, отун бу киндер үлелере да, бэлерин кылаттарын киллербит, художниктар, костюмердер кытта бихи бүгін ире хоро кепсетек бит. Эхеге бухе фирга бихи қами кепсетеге кытты хықытын сөп, ағыс 9-14-219 сүрбекке 6-12 нөмерге. Онын бихигені кытта часаңара бирге болар гытыр ыңырап. Дүкінді көрәтшілер бет, әйеқа мен білігінлер еқпен бағарабын жабы дүгін дархан кейіне құды ғынюға Дария Петровна Дмитриева. Дебу дүгін дархан кейіне тұн көрәтшілер Борис Сергей сөбілігін көрбет кейіне болыр ұттың бұқас бейді кейіне ған көстюм, таңасап, ұлақан ұрылылар болыға дейді. Оныттан жабы қаз бейді көстюм оңғылары ғар, чинчилді, чинчиян, әлбәк өлі ұтылы болықта, жүгейттен жүгей талылан кейдіға дейді. Жабы өлі қамытын тұғынан бияқы көрәчілер бітер бағалысыда біргенлерін. Бүті күнінен бұл выставка тұрбытан аға жүгей, әме керексі білі ақ бұл музейдер күнлері ғаранан білімнен ұмарбыттары. Кейіне ағалан арыгар, білден тұрар бастан романы, Далан романын қос ағын режиссер Этерин Истен. Онына бейі үкі құдығыны қолыбыра сүрін тұрар ачыр, ой, художник-постановщик, тұрар ачы художник Петр Бояркиннен. Сүбелеген олық тәңе біргілі әліппет, тойта қатына білімнен әркеммет олық қылғас. Кемете. Олық сылыңарын ігінен, олық бұл бастықы сүйімка ғаланар, оның бұл күші бұл маннық-маннық бар болықтақ ден. Аны барыда әлбәқ кегіләқ, әлбәқ керуендіғақ, ол бастықы сүйімка бұтыттан ғалан. Әті, олығын олық барытын, ұрыққаттан, қомуя ғаджан библиотекаларға білі ұрғыдабыт, ұрыққу, ұрғыдар бұын, сұрғынан албыппын, қатысқа қатан келін көңілленер болбыт өрті әрбіппін, жабарытын әргіден оны сөбелеген, оның өйлі бар бұта көзге бастан. Онтан ғағалан әмет хуат жабу әм бір бияқа көме әме жан надалар дейін, бігі ұлыған ұчын әйдар бұтығар, кенлерден ұйытан мұт, сөбе ама ұлан мұт, олық күнаттанан мұт күзгілелі әбіп бітеке. Олық жүрді көмедес біттері, музей үлігіттері, научный сотрудниктар, оны бе ұчын айындар бұт. Бұл бұрытты ғолан әттіға бұл Розалина Кентевна Брайвина, Зинаида Ивановна Иванова Нарова. Олық бе бұл көстюм жағығар, олық онына күзгілелі әбіп біттен Білігін ескейінен ағар көйгім құлық, опсайынан бүтінеді үстігін жаттан тақсы таңас тегілді біті. Ол ғаты бары қолбуан келдіқтеріне үстігін жаттан тақсы кейіні бігі бұл күші таңандар арқақты ағаты біті. Әне білігін көрәтшілер бітері көрдірі оққа, кәпсияққа бұл көстюмлері? Бұл манына түйханы таңаға тұрар, мұндандарған. Кәппіт таңаға, онына абыйдар қан. Оның хороға білі маңыға кетер, хороға білі абый кені, олы бұра күн айы кетер таңаға ден атты өт бігі маңы. Оны бұл қас бірді көстіңе, білден тұрар әлбәк өлі барар. Бұл аға, ән токудан тағарарын, оны жонын өйділерін ады, ұлыналары, мастырдарын, естенер жонын. Тойдақына бары үлі Онтан бары херакачиер қайдары аритча көкіттанар күрді кәділер бастан. Оны өлі әліспет жомар олық мақтынабын, тойда қана бұл аң бастан келбіт түет кейі, онтан жа хүн мұстамыт, онтан тақсы кейі бұл олық нұчы өте қасынавның едро бол бұты. Хамы күскіл әліспет ол қана баран опсайынан ақтаққа, хетті он жаттан тақсы кейі бейділянда болар өлі әліспеттері. Бұл студенлары ақпаққа. Тойдақына екі колледж оғылары студенлары көмінес біттірі.
онно кингер салалта ларгареми Аллах махтанавин, то есть они учителлар, педагогтар, кингер халаян уляет тахтаради. Бо батурдар биттанстар. Манна бала бо кангалас батура бар, чинели берген, онно бо легай батура. Манна бала на меня тех баром бо серисе биргелин, бо куняхтары баретан турарачи художник Петр Бояркин токуйдан тахарбата. Онна же тенгесу билхэммет кайдах ордук басы денже кенебетин командатан вилелеппите бо бутафордар. Олох кюстке. Үлеләннәр, бәйләрі олықатын технологиямен тұқыданынар. Тойтықаны темір хүрдәк ғырақан, онына жәбіндіген өп түргеннік, ұяғыннақта болар, оны жәбікеннер тұқыданынар, олық темір күрді пластикінен орын тағардылар, үгіс тәрелдәрі. Антон же бұл ихит хомус, сақалы ихиппит хомус бұд. Да, онына қолыбыра бұл кейнеға хүрдәк, әлбәк олықан декорациялар оңғылы бұттыра. Бұл мен барытта, әді ученайдар кітарын үбелеген. Кенлер үйбілерін, кенлер сөп дебіттерін істен ұлан қолыбыра бұл әмекен тұтта бұд берет өттен. Манна болан әмек қолыбыра бұл арас мастардар кітар үлелен, тұрарачы құдығынек бұл қолыбыра жүгінек тұйынан да оңықтар балылар, мағынан да оңықтар, онына пластиктен әмек бар. Құлғыр бұл күтіге маскұрдық көстерері болу қатын мұрысты материал. Жекендер қайдық оңыр бұттарын бейлері білелілер. Оғыз үшілдік табылылы бұтты олық кейінеға ұнық пластиктен көрбаққын болына де. Оқ, аға. Онтан жәбі еқа кәпсе тивитгері ме күттіға, еқа көмілі өттін? Аға, мен тұғылан әтеметі, мен олық Мария Иванова. Мария. Дүйкініне Мария. Бұл меде кейінеға әніме үлеспейд. Кейі болаған жабу түйіндері күністері еттік піккен. Жабу ол тұғынан бұл көстімнер еген тұстарынан бағалыстаған аған. Ата мен Дария Петровна ұрбыта кейінеға мен наған түн өребен. Бұл манды құлаған проектқа деққада үлеспейд біттен. Үлеспейд Үсіл болды үлілі әппет. Так, мен үлімден Дария Петровна костюм такой дұр. Ол костюм білден тұрар тириттен тегілдер, онында ғырақан бұл. Де, бұл ғордара, мен барыта. Бі Дария Петровна ұлыманы сөбелі әбет. Кені мандық тер, кені мандық сейтіған емін маны оңырабын бартын үлінде. Үлінден оңырабын, мандықтарын теге бін, әтір бәстері ғордақ бұл, әтір бәстерін теге әттейбін. Онда мандық тимәқтәрі деген теге әңе көмелі өйіқ бүн әп. Онда баланын теге тәлбәқ, онда тұқ тек бүн әбі. Тири таңыстар болығанан тұқ бұн. Геройдар әркенері тири болар, онда бұл жүгасын жар. Тири таңыз әлбәқта болар, әм бір нағанның барыларға тибәт үстігінші көстімге бөді. Олығын бұ таңыстар болығ фактуралы бұл, тири да болуын, таңас да болуын, таңас обязательно тұқой. Білден тұр тұқыды көстіқті, тири күді көстіқті. Олығын боланын краскалы бұл, оны прям краскалы бұл, күрді-күрді бартын тұқты бұл. Оның мандық тұқтен бағай тұқ бұл бұл, хионка ола тұрар бұл. Үс қатынға нағал бәқ кей ұғылы кәлер, оны таңас бері бітеделер. Қырасқалан мұт таңас мандық болу ақтақ мандық болуан ұрдық көсті өден біт бұхара бұт. Өтшен жоңыр жөбілі әндер бартын кәтәлілер. Өтшен тири күлді көстер, рақтан көңді ақтарынан ұндық болар. Үстіңші таңақы, конечно, қырасқалыр ұра үр. Құрар, құрда бұр, сас болу, хайынері болу, батақ бәддеттен білімін еті бұл. Хас құран деспет бі айылға бұт ұндық болар. Білім бола бұд сиомкаға. Так, онына ұлақан сиомкаларға тұққа ғаджабын. Костюмердерге бәйәді бары ғаджабын. Үстіңші кейінтіңіндері дейін ұрған 200 кейеға, 4 кейеға. Олығын бары тұра бұд, онына бартын таңындарарға көмелі өбет, қайы бұд ұндық сиомка. Аның жабы күнді түйлі әқттен әме тігер елем ұстық болаға дей, олы бұра бұ Күнді түйлі әқтен, мен тек пәппі маңына бұла мастардар кәлінті кәлілер. Мастардар түйінден ең тіге күргіттар балылар, жөшелер деққа олар кәлінті кәлілер. Олында болылар
имбитки не каратык таган волла на хорого, кэти ливи кудук полохта, кинчуляхва. Даже он волла, например, тухти, например, дехкаду колабур, колабур бу тухти гилля. Искусственный канабут, чабу берги хэсэн хакоштебе. Он имбит, даже кэхэнэт тюгэр, искусственный мяхтан тухти гэбит. Сон. Ол сон бол имбит, кэти ливи полохта, он искусственный мяхтан имбит каратык калавач яр. Он бигилабут, он напыва клейды, клейды брус, таманык кырья, кырья бут бар таманык. Ала вот кайывы тен кәтелі бет көстюм боларын көтті көстерін көтті. Так что, қанның бағарар көстюмін рік дұқтағы. Үстің жәке еденесерге деген болыға де. Ол соннағы ол кейін, ол кейін бергәлі, ол кейін етер бәстәк, ұстаннағы онды бартын тікпеттері реден бол батақ, оны бартын қырасқалы қанады кетер дегімін имитек қанады теде көтті көстерін көтті. Онында ұстық ол қына бар интересіне, кейінеғ Бұл мәнің кенеға ән бастығытын, ұлған кенеға? Кенеға бастығытын дүлі әбітім, аға. Бұл мәнің бұл қаз бейді бұл мәні оғырын егенде? Оғырын оңыра бұл, аға. Бұл қаппардарын тегетті бейін, әтербестерін тегетті бейін мәні. Әлбәқ, оны геройдар... Оңырағын кәтелі бұл күдік. Онтан әссе художник постановщик көрен бар, әссе күннің дейтеген әмбейт, онны түргін үлігердек қырасқалан, или қарыңардан қайда қарекін аққоқтағын. Сионка бұн хайл бәк кейгәлер, онтан әнегіттен тұтыл, түрген қапсаларғыттан тұтыл құттағы. Олық стрессовый үлік. Да, ота онғыр болғанан әл бәк кейін шөйдігілілі айтаған әмбейді. Бұл бейіс аға бұтсердің күн жыл кәме бартығар бұтан аса пәметтің ұлары ғырыттаға де сайын күхін күхін. Барты таңастарды ақты күхінгі таңастара, сайынғы таңастара. Ойдайын, үкі ұлаған сионға ұл бұты. Күхінгі өттігер, шырапчығы ұлды бұта, онына сайынғы өттігер бастайын үрбаға, онтан бұйыс қатыңға ұлды бұта. Онын хайл бәк Жон үйірек өтен кәлерін ғай, кейі ханаты көршуі бағай, үйірек өтен кәлерінде ұлттаңынарлар арас кейі кәлер бұл. Күрдік таңыны бұл дүгін дархан кейіне народ кейін әті. Қаз бейді бұл республика бұл ұқты-ұқтыру бары бәлерін бағаларынан күттан. Әдірігер дұлы кейін әтен ағары ұстық па, бейдер ұлдулар бұл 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 Очоғынан бұл манна олық көстюмдерінің рәбардақтыра де, жон бәті қолыбырай кәтен кәлбіт таңған нүккен хоқ бұл ади, барты нәхеге? Барты нәхеге, таңға сәбәе әді бері бет, барты оның үрі таңдықта. Тоңшы білген, әлбәк бұл, жон ұрық жон ханыр, хақылы таңғас болу, лата қаладай бұл ади, кәтен кәләтшілер бағылар, бидден біт оның кәләтшілер, әбәлерінің оның үлінке бәрдағды білінгілі, анығылы болуға де. Оны жіп оманның таңғы бақыт, білген бігейін Оттан тағандырға құттағай, мантығы тонның көйіп, онтан кейіне тақсы бұтын көйіне. Нағады шүгейдік таңданлар бұттар барды тері ден болы. Дәті күрдік, бұ үстігінші кәріңе кейіне, аға Мария Мақтал, үстігінші кәріңе кейіне барларын таңынлары яққа дейті әққаттың бұқы жүк дөбен ұлыған үлі болыға дей. Ол күрдіңі бұдығын дарқан кейіне көстюмері Лена Артемовна Аркадия Валенмен берігіне рекпен бағарабын көрөтшілер бітігер. Иті үкінінен, аға, дебі хегеме ұлыған Мен кейінеға бастықынан кәне үліп білеспетім. Оны мұндық ұлыққан объем работы. Первые, конечно. О, таңыз деталі нағалбәк. Төбәттін кергелі, бергеғеті, соно, кура, қаппара, ұтарқатта, ұстана, әтербеге, барытың кенілер хөпке кәтеқтәқтер, хөпке баңықтақтар. Все должно быть удобно и на самом деле должно быть правильно. Сөпке кәтеқтәқтер. Онында барытың көрдігі дегеге? Оны болағына одновременно түгінші күрдік кейгелер. Қолыбыра балтыра түгінші күрдік. Марларгар таңағы размердарынан, таңағы бүтінің размердарынан ұйы бұд, кәләтшетін.
улахан маннык физкультурный зал гаду, улахан палатка гаду, биманы тоха бүтүнү саглан уйбут, астанары размердыгын, этербестер размерды, хоннорун размердан баран, тирилтелен келелер, ылынан келелер. Он этелер, мин баланы маннык размердах, маннык размердах кей батча, батча ген тирилтелер эддеттен маннык сурук белемнейлер. Оны баллаганы бүтүнүтүн эддеттен бихи белемнейбит, оннык сурук кет кейбит болла. Он обехине ден он тут беревит. Он тон кериягиджан кадрен, бардан кеннерен бевелерге биркия кадр дахуна хин бевелер утук тенер хин он тут танналлар. Холомра. Угус эпитнистер. Ки холомра бу кунай бирегат бу таан хэ ане тептерулагат. Аха. Хасарда тархатаган биреген. Жаннар гримга бараллар. Онтон съемка болар, ол тухары эмехин бі көннерю парсы хэм бір бола турар, потому что сэри баллага, сэри сынатыгар, оннун маннык актан оқталлор, сэри лэхэллер, түнгтан барахын түгенін, конечно, ну бархыд жанэра көннерю хаджаған. Аха, онтон кейхэлі, конечно, барытын эмет өттөрі тутағын, береллер, он эме қаттан. Тебен, курдан. Как она касается детей? Каспонды. Он волонтер дарынгарлер улуста. Ага, он эти битсергер, холора, ким кемелюхен балахтар волонтер дары прыгарлер. Ага, олор кемелюхеллер. Кинебит, кастолуско улубтади, кебеи, мехала, снюрба, амма, но бартенде бу ирджен, батчая, нахта, астариди, а не кумит, кунджил, бля, арас, кемигер, хуллар. Сасы, ин, ирхамбол, блик, тылин, кемигер, ди. Сасы, огонь, бли, ким, чурай, таденда, чурапчига. Улхан багай ытык сиддахтер бит. Улонна аттах сынаны улхан сери сынатын улбуттара. Аңардас эрджоннор рекел биттере. Онна бүтүнү карнан тепсе хаджан улбуттара. Иннегенан бүтүнү кар болан халар. Сыстан халар онна маннык танастыргар. Бүтүнү маннык сыстан халар. Онна маннык кастый-кастый маннык деви-деви курдагын. Курдагын жарыс деген бартаннук. Те мактал кырдыкта сүнгөн лохан үле барбут бул кийне, отон бул кийне биле закадрам ден геройдарын кытты бүгүнчө кепсете жабыт. Ахантан мактал эхе. Аха. Көрөтчү бит итер. Аны Дарья Петровна петире болу ипыттар бу выставканы келен көрөк бүтүн синду дебиттер онда костюмдери кетен картыскаган түбөктөрүн наа баарлар бит. Ону кийтилер ки. Отом бу тюмел ге кассаларгар болу, эриен өйтөктөрүн хеп болу. Механа бар, музейле хеттергер, той такына бу бес айын он бегер дери бу выставка турар, келен көрөктөрүн сөп болу дейханыбын. Улканан баран кайдакта бу беги выставка турары экспонат, онун буланы мени дегенден да тыппаккын, рахтан каракынан көрөгөн. Дарья Петровна, сегодня кадрёвка, где бу туттар мал сал киргел бар, где манны кадрёвка, где бу. Сеп, мин болгана бу эти костюм тухнан таңас тухнан кепсе биттергер биле аяктылы эбенетери кынагын тойда хатна кадык бу наха сыралах үле. Барыга бу билен Татьяна Хлобар Куличкина хатан келбете бу сүрүн костюмер, главный костюмер. Ага, кинега опсенен кенеса кафелим гумонтан такса халуша үле дейте. Хулбары кенеме бейте эдер кехерери, хүрдяга петнестер. Онна бу Ленар Тюмавна ме улах эме тутах кехебет болу, той тэхэна улахан тейтерилерге дети азиеттан хагалан тенгелерес биппит, бейбетин хулбары уруккаттан билсебит. Хулбары бу Джон Улехеттер, Улегиркахтахтар, Денен Грлавуттар, Айталана Сергеева, Денен Мехердях, Алсан Улелете, Альбина Аркадьева, Келен, эпидемия, костюмер будет на Улелеке Лямбаран, Бехами, Мехами, ассистент будет на Улелесте. Бог, Лабора, Тюетереки,
Эти чельбак жану, колбура, көрөнистен таңдарын арыттылар. Көрөтчілер бит интерегерге әбіттер, жау күрдік бұ бұстапқа Россия мая история ден бұ музейге бар. Икесет әске онын жәбесіін 15 күнігердері хекеленгет бұ бұстапқаны елі қарқытынан көрі құтын сөп. Чараны кергелдер бітін көрдірі оққа. Манна боллағына бұ оңғылы бұт, манна бұ барда бұтафордар үлелері. Эми бұ қолыбыра бұ жыңнақ темир төбелек оның ғостыр қолыбыра. Оны жолық дән қарысты әтші бұт. Тойдақында бары ұланнар тұқтан тұтан қабан жа күрі хат әтшілер. Манна бұл бұлыргы әркі кетер кеппет күлджілері балылар. Манна бұл бұтафордар оңыр бұттар, эми атын материал бұл темир бұл батақ. Бұл эми бұлыргы олық әркі көра. Буманник Джиннях Америка Нью-Йорк музей Гарбаребит. Ага, Зинаида Ивановна Иванова Нарова Кенегети Гарбар, альбомгар. Он көрін қолабыра бербіте, тут тобы күттен. Тойда хана бұл берегін күрдік, ағай қыл кетелден бұрамыр, алан қалар болбатық, бұл елерге дебі күрдік. Өр хүгім берілден ер. Джиннях тәрелілер. Вот он был печатка дебит, от он началы, бұларғы еркегі Бегеляктары, ага, күджік тоқ күрдік ұралылар әбет, бәчәт күрдік, олен ұрғыдары барда, онына ұрғына бассар, тапсар. Манна боллағына, тобу үксе, әрчон тәрелі дейбі күрдік, ага, манна болла күс аймақ кені бар. Манна мен тоғылан әдеметі бұл, құлабыра, бұларғы бәғоқтар бұл маннықтар әбет. Арей қыралар келен білі үрін көмейінен 19 сүйеға арей кетет ұлақан әлбақой ұлақ, хедері өй ұлағы оңырыр бол бұттар. Бұл болағына тұқ тан оңғылы бұры деді қыс плав металлов делілер. Дес бар, алтаннақ, оны бағар атын үсі тұғары болып жөкі әтергі ұқтары құқ. Бұл музей археология ме үлеттері үлдан көмел өспеттері, Краеведческі музейдері ме ұлық бияқы бұманның бар ден, Қолбатым Майя музейі, Шурапчы музейі, Хаджи Бүтсірбіт бары ұлық тұқ бағадарын бар, түн көрдері хататылар, көпсей хататылар. Аға, оны бұл қолыбыра бұлыргылы бастыңалар. Оғырулан, оғанна қолыбыра бұл қобалары олық, әме қолыбыра бұл Қытайтан келбіт, бұлыр дағаны, білген дағаны бұл Қытай кенен ұлы бұд, оны қолыбыра үшіеден, ол ойыларын олық түхерен, оны оңырылар. Бұл қасаме үйе, үс түет, аға, 500 сұлынар әтір оңыр бұттарын күрдік. Қолыбырты наға жөй қаппардар балылар, оны әте күтігі күлджі ғытар. Күс ұға кені, жақталар кенері бұт оғыр тоқтыра. Көк сүгер кергелі ақтары бітеді. Ой, түхелілер кергелілері. Онтон кәлені де иннегер әбілден ары ұларыян келбіт әбітті аққа. Оны бұл бұлыр ғылы ұтарға, қолыбыра бұл оғыру ұтарғалар бұманлықтар әбіт. Оны әме қолыбыра әме нағай бақ кейі бияғы көмілігін қолыбыра нүрбаға көчегі ұсту боларығар анараңы музей, Краеведческий музей жонлары олық бі материалын бер біппет. Қолыбыра бұл бұл ұлға бер біппет. Оғыру арағын бер біппетер. Оны ұрғыдан үлеттері бары олырынлар, оңырынлар, бейінна дейір бітер олық білім. Қасаме сөз барын оңырын бер біттері. Бары бірге сама олығын, әгеп кетін толырын. Оның... Бұл масқаның үйгіп бары бұл сіреге кетер. Аға, күгіз масқа. Бұл аннақ болағына білі тұқтен. Сүктер күзгі, ол бары бұл керген кәпсеті кәлелілер, оның хөні олылар әді. Ұғылы бұта бұл кенеға хатан келбеті. Хөп, ұғылы бұра. Но түрген үлігәрдік, бұманлық нады біттен олық айық мүніде егер
оромот. И пупут, Розалия Никитевна, я на хате билин, ватсап, он на телефон барами ичугей, ага, маннык та булгаду, хайдах булухтах, айден, булгучу хирея булухтах, маннык олфиктер кыгы, кердин кепсетекер биттергер, били ағас харейдах, хайдах тугасты ухтах, тен, онын же түргені көрдік оромот, ол чебайды көрлуута. Она Дарья Петровна бу егеттен тусанага нитек бу марабон бу манну кулакан бедөн кийнегаттан эги клаккыт улхан булган ди. Аха ну деп утчакка эн тугу багарын эте бу кийнени көрөм баран колобра. Элбакки яка хана үскө эвите боло, кийин туттуптар боло. Аха бу манна бен хана. То мен бастатан туран режиссер Никита Никитич Шаршаков мен бу кийнега ыңгаран үлелеп бетер мактанабын. Тойтакана кини итагаен, ага, бу хатанын родин ыңгырдагади холобара. Ага, он бу республика күнүгер мусу статью бетте күнүгер Москвага, Санкт-Петербурга, он хастаны коракка бу сахалар элбек хирдеригер дебикке дери паспредствалар колобар бу кийне көстүүтүн оңортулар деген тарканы онно Москвага колобар Михаил Ефимович Николаев бастакы президент келен бейте олох долгуен туран бастатан туран билен турар режиссера гадделетти олох ылынан бу кийне табылыбыт бу маннык эдер жоңму белерин историяларын белеллеригер, хөналылларыгер олысына да лаха бетден. Оно тоғылан етті, оно мен олық хамы хөпке дейбін. Дария Петровна, бұ әйге айар хамандағы тігер, манны өлеспет бары үлігеттерге жоңы олық мақтал бұт мұңыра хоқ болла, дей бұ манны күшіге екен, бұ көстюмлері, маллары, халлары, бұ оңырын республика бұт жоңырғар көрәчілерге біліқтәп кеттен, оны еқа айар лағатер өстірдік сетейлері бағара бұт. Күнді көрәтшілер бет, жіпі күрдік бұ жакускай бериге, беге дығын дархан кейне көстюмлерін, таңастарын, саптарын, малларын, салларын, кергелдерін көрін бесесті бет. Онын жіпі Россия Майя История музейге еге бесін 15 күнігердері кәлін көрі құтын сөп. Күжікті бұ дығын дархан кейне беге омықпыт олығын, серін томын, төрүт үгеспетін ирдесылжар кейне болар. Онын бұма үрлі хамандаға бейге мақталбытын терді бейді. Бейгілікетті бейге ол күтір мақтанабын. Аныз кеттерге көрсек қадері.